Hei! Kõik siia! Kuulake, kuulake, tulge siia! Nii, ma nägin koletist! See lendas taevast otse minu poole! Ta tegi hääd nagu... Ei, mine ära! Ja siis põmm! Ja siis ta tõmbas mu lendu ja ma olin nagu... Ja siis ma nägin teda. Müütilist olendit, kellest olen ainult kuulnud. Legende. Vahe, kui pisikesed jalad! Oh, jäärum küll! See on pisim! Oi, tule tagasi! Ei näinud. Jah, nägin. Ei. Nägin. Ei. Nägin küll. Teda ei ole olemas. Unusta see mõtetu lugu ära ja räägi tõtt. Ma ju räägingi tõtt. Meie usume sind. Michi? Tere tulemast pooti! See tähendab, et pisipäkk on olemas, Telli! Me oleme kogunud tõendeid pisipäkka olemasolu kohta. Vaata! See on nähtamatu tarkuse rull. Mõtle, mis võimsaid asju nad sinna pannud on. See ei tõesta... Midagi! Kuulge, ma ju tean, mida ma nägin! Ma tõestan teile! Oota! Ongi läinud! Sel aastal! Oh, sa! Oh, sa piha jurakas! Seal ta on! Peaksin tutvustama! Tere! Mina olen... Vaata nüüd, sa oled nii nunnu! Pisipäkk? Oh, kas sa käibki niimoodi ära? Pisipäkk! Varsti kinodes!